Sidadaun feto ida ne'ebé hetan asidente iha Fatuhada sofre emorajia iha parte ulun. Iha Tersa dadeer, besik tuku 8, sidadaun feto ida ho naran Akita dos Santos hetan xoke husi ema deskoñesidu iha área Fatuhada. Hafoin asidente, ambulánsia evakua kedas vítima ba banku emerjénsia Hospital Nasionál hodi halo tratamentu. Iha Hospital Nasionál, médiku sira halo ezaminasaun ba vítima ne'e, no rezultadu husi ezaminasaun ne'e hatudu asidente ne'e rezulta vítima hetan pankada iha kabaas parte loos no raan iha parte ulun, hodi hamosu trauma no pasiente lakon konsiénsia. Nia ulun, ami koko husi nia ulun to'o nia ain, ami haree nia ulun mak iha kanek iha parte ulun sorin loos ne'e bubu, depois iha laserasaun uitoan iha ne'ebá, mais ou menus 2 centímetros ne'e, maka raan sai uitoan. Depois nia la sadar, depois nia raan sai husi tilun sorin loos. Depois nia kabaas sorin loos ne'e mós iha eskoriasaun uitoan. Depois de ida-ne'e, ami ezamina tiha, hasai raan, ami fó ai-moruk tanba nia tilun raan, entaun ami fó Transamin, Transamin nia funsaun atu hapara raan. Agora nia rezultadu ulun fali, mak iha ne'ebá iha bleeding, iha raan uitoan, iha parte be parénkima nian, iha parte parénkima nian ne'e iha sorin-sorin. Tanba nia baku maka'as, entaun iha ne'ebá iha raan uitoan, raan mate uitoan iha ne'ebá. Ne'e mak halo nia be konfuzaun, ho be dala ruma nia ajitadu uitoan. Ne'ebé ami konsulta ona ba iha parte sirurjia, neurosirurjia. Agora planu ne'e, sira neurosirurjia, doutór sira, sira-nia médiku jerál mai haree ona no sira halo ona admisaun para baixa. Agora pasiente ho oksijéneu, nafatin ho oksijéneu, ho katéter, ho ai-moruk sira, ami tau hotu ona. Daudaun ne'e pasiente sei baixa hela iha sala emerjénsia no médiku sira planu ona atu submete ba parte sirurjia, hodi halo fali diagnoza tanba vítima emorajia iha parte ulun. Vítima Akita dos Santos ne'e ho idade tinan 45, hela iha suku Fatuhada. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.